CRP tum ben CRP tum ta thang ta padik dar dun de pu amar alang litum arlo mane hala strong room arlo che da dab legi lut kali hala pui hi na thu counting hall na thu le ne pi ne si ki lu dam ji pu hala da kam claim dam ji pu ko amar sita ka hin no bangke hala strong room along si strong room ang nu che da dab si hala tum an ke chu da ni tu ka do we along pre da ani chu thai do umati di ka da ke sita lang litum hadak si an ke chu dam ji pu si ke thai hadak si kang ni dam pu pu lama si ilitum amunitum guard atum ilitum watchers atum alang litum pan plung dun ju la dak churan ne ha long prek chura mo ko la puya lam mangi la si lai hwe tem ke tempering pan si ke claim dam po ka ma tha ke di athema bluetooth selami pulote te bokhet nahi po ma ti ala strong room pe la pan lor kom la lang litum ke thai ke ako lang dun pe me mite strong room mata impujible la tu la non jo thom jo pli do lang alang litum ka puya pan bor iji la si nilitum la returning officer la pen district commissioner SP atum man chuning rilo alang litum non pen para ke la son asapta elau le den hala CRP atum ta ilitum hange strict o seta hala jadau komputer munitum hange strict te la bang ya ma hu me alam la tangan ada pula bluetooth ke penikala room strong room pen te bokane personally ki puyu bangala non ke penitala bluetooth pen assistant bonan di pansi kapin chong pasi ka body la son ni lihala magazine long por helong ateng ke hadi bluetooth pen te bok head pen lute la bluetooth pen hala arlo computer hala EVM arlo ke dotang aport hedi polom alakha hedi akalakha number hedi hala a number mane EVM number kali hala vote ki thi ko an hala lar de tun pusi pu ni tum kar julong lage magazine long se ke top batai si ni por he dun lo la si la son no claim ni pulo ne pilu ni ang hala tunge jadab computer account lok se claim lo mati hala tum chini ulo la hi account ke